Nay abokko ang adunay lagon be abang ni channel konten. Hello, boybo binawani channel ko subscribe khalam, support khalam, naida bell icon ko thuda na notification ni thakai. Abokko lagon mona support ko junai mon baide nei hai samram mona ya mon channel ko logse angni family bara nongthang mona mon channel ko banai bla naida. Oh, please. Please. Thank you abo. Farmer. Hi. This, that. No. The identity of bodo. So for that, a filmmaker, Bayar dana. Orina. bodo filmmaker has to be Nungsir kalau kamu dah siang ba. being a bodo. Sabar sekolah baik student dia. Teacher mon. যেতিয়া JVNS ni. মুক্তি দিয়া গ'ল গাঁৱত এখন গাঁৱৰ পটভূমি ফাৰ্মাৰ very sincerely Kau video ni lain nasi yang tengah. Molly guys. because it is Boba bobi baik dipelopan naik kan dia angin dini. Ada kau beli naik kan dia om. Nungnya mana mulai ketemu dia. Lega guna ina cari, ina cari. Ay, mutim tu. Mulai. being an ordinary বড়ো শব্দ পক্ষ এতিয়া আৰম্ভণি অৱস্থাতে আছে বুলি ক'ব লাগিব ঠন নাই Short movie. গতিকে Nine number 1 volunteers बिथांमोना फट' लागासिनो बिथांमोना जोंखौ हाबनो होआबानो जों हाबनो मोना लाय होखारब्लानो डेन्जार पावार दं बिसोरनियाव जोंखौ होखारबानो हाबनो हाया डेन्जार बिथांमोना जों खारथारनांगोन बिसोर होखारबानो be rooted हेलो नै हेलो दोस्तों नै अब बारासो गासै जाथारबाय नै जोंना आब' सासे आब' सासे नामा लोगोसो बहुत गोबावनि उनाव लोगो मोनबाय नै जोंखौ बुंनानै सानजारि बसुमतारि नै बिथाङाबो एक्ट्रेस गोदान डेन्जार मोसानो रोंखागो मा आब' दा माला फैदोंमोन मैयानो दहायनो ओंखाम जाखांबाय आरो माजों मोनजाखो नाजोंसो मोनजाबाय थान्दायाव थान्दा दे आब'आलाय माला फैनाय सेम but I would say out of 2000 films खूब बेसी 100 of them can be called যিজন অনাবৰু বোলে দৰ্শক যি চাইছে ব্লগ বানাই বাবু নাং wow sob dong iyo da এতিয়াই মাতে তেতিয়া মই সময় নাটনি হয় এতিয়াই মাতে আৰু মই সদায় আছো মই ভালেই হ'ল আপডেট কেনেদৰে সদায় মই এইটো চেষ্টা কৰিম beri potong keluar Ma, ini foto santai nih biar nopra. deh. প্ৰশ্ন সুধিলে যেতিয়া মোক ভালেই পাইছোঁ কথা এটা ক'বলৈ যে মোৰ কাৰণে কি কি কৰিব লাগে ধৰি লওক এক্টিং কৰিবৰ কাৰণে হাই লেভেলে যাবৰ কাৰণে কি কি চিষ্টেম আছে ছিংগাৰ শ্ব'ৰ কাৰণে কি কেনেকুৱা কি কৰিলে আমি আগবাঢ়ি যাব পাৰিম চবে চ'
दा बेखौ कमान जोंनि बर' बिमानिनो आंगो फिसा नवजित नार्जारि बिथांखौ जों मान बावनो नागिरदों बे मान Your feeling moves are enough to set the stage on fire. The famous words kya baat, chick chick boom fire are received meant for you and only you. You and your brilliant dancing skills have stolen the hearts of millions. Your love for dance, your will to fly will take you somewhere high. May you reach out. ओरैजाय आब' मिथि मोना फटक लागासिनो दङ ओरैजाय सासे मानसि लोगो हमनो नागिरदों मा खालामबानि दिलाय आं लाजिदों लाजिदों मा खबर माजों फैयाखै आं स्कुटिजों फैदों ओमफ्राय सानैजोंल' लाजिदों आंखौ रावबो सिनायखायाना सनिया मोनालाय फैगासिनो दे फै नोंस्राबो फट' लाफैदो दा आं आफादगिरि हारसिं बेरायलाबायगासिनो आङो गथायनो थाखाय खावलायनाय जाबाय फट' सेसन কৰিব ভালকৈ आगोलाव लांनानै आलासि बिथांमोनखौ जिरायहोनो थाखाय गुरै खावलायनाय जाबाय जोंनि हारिया माखासे बिथिङाव गोग्लैसोनानै दङ दा बेफोरखौ जों आब' हिरिना आब' लोगो मोनबाय आब' फटक लानि हाय हेल'